Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi siseppa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Opa. Bapak mati tu bapak. Opa. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Apa kata baginda Rasulullah? Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas. Ada dua nikmat, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyana dua nikmatna Puang Allah Ta'ala yang terkadang menjadikan manusia maghbunun, lalai kepada Allah, bermaksiat kepada Allah, potensinya bermaksiat. Makkeda Nabitta, iyana dua nikmat. Apa itu? Wassihhatu wal faragh, nikmat sehat dan juga nikmat kesempatan. Betapa banyak saudara-saudara kita malam ini, Pak Ibu, sehat, degaga ganggui. Tapi mungkin mereka berada di tempat hiburan malam. So sehat ro. Iya. Punya kesempatan. Bahkan melo nitutu tempat hiburan malam me, naboki mopi. Weh, matteru tette 4. Tambai. Nacassi. Kan biasa makkoro ko to mega dina, Pak. Di, Pak, di. Oh, Pak. Ayo aja nih, pura-pura tidak tahu, Pak. Oh, Pak. Dia kena ko, Pak. Pak, koro, Pak. Iya, ko tau mau kantong, Pak. Mana? Tambai sampai jam 4. Ceh, ceh, ceh. Kan makkoro, Pak. Alhamdulillah, kita malam ini, Pak, diberikan sehat oleh Allah, diberikan kesempatan oleh Allah, yang istimewa Allah berikan kita hidayah. Iyami namaringang ya jeta tapajokka lokoi, Pak Ibu, karena hidayah yang Allah berikan. Seandainya tania karena hidayah, Pak Ibu, ai namonro ki okko bolata. Betul? Iya. Engka lalo makkunrai no bilakkena naseng, "Opa, talo mattasia di benna, di bolana anu Pong Aji Bulu, sai ikita mollau saya. Idi nallau, iya lemmo je tu na pokkoli-koli ustaz ko mattasi. Iya ko tania suruga neraka. Lanaka. Lanaka." Makkeda bainena tollona je pa nasengai, "Assalangeng mokka ko ustaz e." Makkeda bainena, "Sipoji ko ga, Ustaz Besti." Udah penrang. Podangi tu ustaz e, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Iya lemmi tu aya'na tu mattasi tu ustaz e tu. "Kullu nafsin za'iqatul." Tapala maneng ya, ya, bunda. Wenni-wenni tangkalinga. Iya maringkalingai ceramah agama, tapi ipakkoli-koli memang, Pak. Iya. Betul. Ipakkoli-kolinga kitu lagi namalilu ki. Soding. Tai, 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 de tu biasa soding. Wa, wa, tai, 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 melo dampa kamaraja. Iya. Tai, tai, tai. Ini itu di kupatuju. Tai, tai. Iya, iya, ni, selewi, selewi, selewi. Selewi, bahaya. Tapi iyaro ceramah agama ipakkoli-koli memang, Pak. Ipakkolinga kitu lagi namalilu ki. Rodding. Tania na soding, rodding. Iya. Masya. Iya, iya. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh, Bunda? Masa sih kada kenal? Iya. Apa engka tu pura kutanai makkeda, "Kenal Firaun?" Naseng kenal, makkeda kau. Elo karrewa nama siga iya. Kekeluargana Firaun. Nabi Nuh alaihissalam, tabe 900 na tau madakwa, 900 na tau. La ilaha illallah. Aja musompa saliwenna Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Teko sompai pantaranganna karena Allah Ta'ala. Tabe Makassar ki de. Oh, bukan ji. Oh, ya, oh, kita ji. Bukan anak ke Mangkasara ngaseng ki. Iya. Itu, itu. Ya, itu Ustaz Besti mega mutuji tu bahasa no setacedde mi. La ilaha illallah, aja musompa saliwenna Puang Allah Ta'ala. 900 na tau, Pak, 900 na tau. Opa, 900 na tau. Iya, mi pakkoli-koli. Weh, jangan engkau sembah selain Allah. 900 tahun, Pak. Siaga mi tamacio? Berapa orang yang ikut kepada Nabi Nuh? Kurang lebih mesera pulona tau, Pak, maccio. Itu artinya setiap 10 tahun, mesa mi tau maccio okko Nabi Nuh. Siddimi. Begitu susahnya hadir mendengarkan ceramah agama, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Maka dia tu panritata, iya tu maringkalingai ceramah agama pada nanrewi. Tabe, iya tu disanga lo maringkalinga ceramah agama pada tu nanrewi. Iya ko engka tau najinna nanre, tau malasa tu. Oh, Ibu. Oh, Besti. Engka ka tau najinna nanre? Iya ko engka tau najinna nanre, Pak, tau malasa iya tu. Makkedai gurutta, iyaro maringkalinga ceramah agama pada nanrewe. Berarti iya ko engka tau najinna nanre tau malasa. Artinya iya ko engka tau najinna ceramah, tau malasa tu. Iya nonnangnge. Ai kita walau, iya lemmo je tu pakkulikun, lasa ni. Iya. Engka memang toje tau, Pak, Ibu. Asal loloi masigi e, namita na oto makalellai tapparke. Paccarama si. Iya. Dua pi nasellino ko de'na maccarama iyaro. Passuru ballalo si, paccarama si. Ah, lasa na te. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, bersyukurlah kita pada malam ini karena kita ini adalah manusia pilihan Allah. Diberikan kesehatan oleh Allah, diberikan kesempatan oleh Allah, yang istimewa Allah berikan kita hidayah. Rabbana la tuzigh qulubana. Allah gotoka besti. Iya. De' ku melo ikala pole okko Ibu Haji. Iya. Kan beliau juara internasional dia, na de' juara dua. Iya, makanya iyaro tukko nana iya biasa matoka magguru mallago. Iya, cuma ko takkala menre sadakku biasa de' naulle no takkacilla yase. Biasa ya lappi addenanno. Masya Allah. Ya posorana Ibu Haji, Bu. Iya ko itutu i mata iya semupi anak abegi. Masya Allah. Beda memang tu je, Pak, iya ko juara internasional sibawa juara kampung. Antara langit dan bumi. Apalagi iye sound system. Iya ko pangaji kampung laihi bandra-bandra, tapi ko pangaji internasional makanja tu yang telinga. Masya Allah. Iya. Iya. Makkada mukka ro iya malam ketujuh, nulle ro kapang caya-caya nanala ro tayo kuro. Ternyata iya lemmo je. Wallupai toro pudangi Ustaz Isa makkada, de' gajor wedding ala caya-caya na makanja-kanja yang kelinga. Tapi iya makanja moto yang kelinga. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, tabe. Bennai Pung Haji. Oh, tabe, terima kasih banyak kau ngaji. Iya, paling biasa tellu tu. Masya Allah, begitu saya pulang, saya bagi oleh Tony kameramen. Karena kala ko siddirana oleh tu jamaah, oleh tu mani boleh. Kebetulan engka mopa ko bolai onna ro ele makkada paccappui, paccappui. Janno memang ni. Akkadai anakku, "Ai, mapa ni paccappu pa makkada na melo mokka jello matu si mata siapa." Maksud saya tadi, maksud saya, aku engka ngaji, alhamdulillah. Iya. Iya, ko de' gaga milo tulung atau usahakan laloi. Iya, pamakai ga pura tau kujanci. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, tapi itu tamana. Pak Tete siapa mite? Iya. Tabe Pak Ibu. Engka siddi wettu tudang-tudangi Nabi Yakub okko bolana. Nabi Yakub, kenal Nabi Yakub? Oh iya, tahu. Tudang-tudangi Nabi Yakub okko bolana, takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Inai tu, nasanga Yakub. Iya ku inai. Loi nabukka pintunna, Masya Allah. Yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Maselengi Nabi Yakub. Malaikat maut, aga pattujummu lo mai? Partner, tau sahabat je. Iya. Tapi Pak, Ibu, semua nabi dan rasul Allah, hampir semua nabi dan rasul Allah bersahabat dengan malaikat maut. Hampir semua nabi dan rasul Allah. Wedding mabbicara si malakal maut. Termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa berbicara dengan malaikat maut. Makkedai Nabi Yakub, "Melo no mala nyawaku, malakal maut?" "Seddepa. Saya hanya bersilaturahmi, wahai saudaraku." Oh iya. Tamai tudang malakal maut. De namaitta tudang napodangi Nabi Yakub, nasaba, "Yakub, engka parentana Puang Allah Ta'ala, saya harus tinggalkan rumahmu sekarang ini." Makkeda Nabi Yakub, "Dau mo jolo musalai tu bolaku. Iya, engka melo kuillau. Ada perjanjian yang saya ingin sampaikan kepadamu, wahai saudaraku." Makkedai malakal maut, "Poi masiga." Makkedai Nabi Yakub, "Malakal maut, tellungesso sebelum melo muala nyawaku, 3 hari sebelum engkau ingin mencabut nyawaku, wahai malakal maut, pudang lalo ka kasi ah." Deh, malakal maut. Mai makkoro jalan ceritana. Thomas sahabat je. Iya. Tapudang lalo ka? Iya. Kado-kado tu ero. Iya, mega parella mai ko nasengnge mero. Labani malakal maut. Beberapa puluh tahun kemudian, Pak Ibu, isingkani. Iya. Beberapa puluh tahun kemudian, engka si rewe malakal maut. "Assalamualaikum." Mawia ni Nabi Yakub naseng, "Oh, tellungesso mani umuruku." Nabuka pintunna, "Jaji, tellungesso mani umuruku, malakal maut?" Makkeda malakal maut, "Tidak." Ah, natambai Puang Allah Ta'ala nasedde. Masumu? Makkokkoewe yakuwe melo ka mala nyawamu. Masya Allah. Batena Nabi Yakub naseng, "He, de' pale napura ki sijanci." Iya. Mulesseki sama jancimu ko makkokko tu. Lemmuna nyawamu malakal maut. Najilla makko kan makkoro ko emosi ki. Lemmuna nyawamu. De'ga je pale napura kamu janci makkeda, 3 hari sebelum engkau mencabut nyawaku, lo lalo ko kasi mai pudangnga supaya saya mempersiapkan diri saya menuju kematian itu. Apa kata malakal maut? "Eh, Yakub, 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 tudakko. Emosiku je itu ite. Ini emosi. Tudakko. Esmos." Iya, emos, iya. Idi esmos. Emosi ko cerita Yakub, tudakko. Inilah yang ingin disampaikan malakal maut, nasihat untuk kita semua yang hadir ini, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Apa kata malakal maut? "Yakub, iyaro biasa wattutta siruntu selessureng, makanja mopi bolonna biluwa'mu, makanja mopi bolonna cappi'mu, makanja mopi bolonna jenggo'mu. Loko gare camming makkokko magani?" Apa kata Nabi Yakub? "Ai, putih ni je. Siaganna na putih biluwa'mu. Siaganna na putih janggo'mu." Apa kata Nabi Yakub? "Ai, maittani, mattaunni. Jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku. Iya. Beberapa tahun yang lalu saya sudah datang memberimu sinyal," kata malakal maut. "Engkana lo pudakko, de'mi mujeppui," naseng malakal maut. Artinya apa? Iya ko maputeni biluwa'mu, puteni cappi'mu, puteni janggo'mu, pattampaku na iyatu, naseng malakal maut. Ayo, Bu. Hei. Mengapa ki? Saya lagi. Oh, besti. Putemi tu biluwa, putemi. Putemi. Pattampana malakal maut. Nih, tabe, tabe, tabe. Jadi ko maputeni biluwa, pattampana tu malakal maut. Yang kedua, apa kata malakal maut? "Eh, Yakub, iyaro wattutta siruntu biasa makanja mopi jiji'na isimmu. Makkokkoe loko gare cammingi isimmu e." Ya, aja tatutu, sempat aja na. "Loko gare cammingi timummu, magani?" Naseng, "Ai, sippo naki." Aga naseng malakal maut, "Siagani ettana sippo isimmu, Yakub?" Naseng, "Ai, maittani." Eh, saudaraku, jangankan 3 hari yang engkau minta. Beberapa tahun yang lalu, engka nalo pudakko, de'mi mujeppuiwi. Gigimu yang tadinya bagus, indah, rapi itu, kalau sudah tercabut, kata malaikat maut, pattampaku na iyatu. Masya Allah. Baik. Yang ketiga, apa kata malakal maut, Yakub? Iyaro wattutta siruntu biasa beberapa puluh tahun yang lalu. Iya ko jokka ko wedding ko lari. Iya ko melo ko matinro mubuat bawang mi alemu. Makkokkoe magani? Apa kata Nabi Yakub? Ai. Na de' je yulle matinroi malakal maut, iya ko de' na iuru GPU alewe. Tuli engkana je lolo-lolo ko bittiku e, malakal maut. Aga naseng malakal maut? Pattampaku na itu. Yo. Di mana ni lampa? Engkana lolo-lolo. Pattampana na malakal maut. Opa. Opa. Padi mana mi tu lakka? Padi mi. Padi mi. Pattampana malakal maut. Jadi tabe padi usihan jamaah yang dimuliakan. Putani biluae, sipponi sie, megani lasai bolai. Namelo mopi cule pada anak darae. Melo mopi cule pada anak BGB. Pie. Ya ko engka elekto tete, alo besti jaya dia putari. Engke muala. Pappisauni. Tabe, tabe, Bunda. Deh. Tabe, pendengar di Bunda di. Iya, iya, apa itu bapak-bapak di tutu gaga. Iya. Deh, ini mi Bunda. Deh, mapparengngerang. Iya, aja nana idi joge, ah, purani, alani appo, tak appo, alani. Mana ni tu joge kutu. Mappisauni Bunda. Ustaz, siap-siap dia majoge, dia ni siap Bunda. Iya, cuma memperlihatkan kemuliaan tubuh di depan yang bukan muhrim, dosa loppo. Memperlihatkan kemuliaan tubuh di depan yang bukan muhrim itu dosa loppo. Jadi Ustaz, ya ko meloki joge, kenroni. Yolona ki lakkaitta besti tu. Jungkir balik di depan suami. Makanya ko lisuki matu Bunda. Kunci pallae, kunci pintue, kunci kamarae. Jungkir balik di depan suami. Barang siapa seorang istri yang membahagiakan suaminya, tadkhulunal jannati bisalam, bebas memilih surga mana saja yang bunda-bundaku mau masuk. Amin, amin, amin. Nappalenna tu dia ke rumah. Masya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, tabe pae. Iya ko engkani pattampana malakal maut tabolai, putani biluae. Ustaz, isamerri, napoji malakal maut ko nasamerri to itu biluana tu. Iya. Jadi aja tasamerri, Pak. Napoji tu malakal maut itu lo celeng itu, itu lo samerri itu biluana. Apalagi mappirangnge, wih, besti, mappisau mappirangnge. Napoji malakal maut mappirang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe, kira-kira apa pi? Iya, ko maputani biluae, sipponi sie, megani lasai bolai. Na de mopa to sadar, de mopa to massempajang. Aga melo tatajang? Bapak. Hei. Aga pi melo tatajang? Putani biluae, de mopa to sadar. Assempajakki, Pak, assempajakki, assempajakki. Aduh. Assempajakki. Namu agi tapigau ko massempajang muki, insyaallah. Laleng nalengngi pamase Puang Allah Taala, iko tajamaui sempajang. Iya. Iya, ko de' to massempajang, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe. Awwalu ma yuhasabu bihil abdi yaumil qiyamah as-salah. Fa in saluhat saluhat sa'iru amali, fa in fasadat fasadat sa'iru amali. Insyaallah, iya ko massempajang muki, maka semua kebaikan yang pernah kita lakukan di dunia pun akan turut baik. Tapi kalau kita tidak sholat, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya, maka kebaikan yang kita dapatkan ini dalam Islam, ya, dalam Islam. Tapi minta maaf, saudaraku. Iya. Kita kenal dalam Islam, saudaraku, ya, ko de' massempajang, maka semua amal kebaikanmu tidak akan diterima oleh Allah. Tapi kalau kau sholat, insyaallah semua amal kebaikanmu itu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah keyakinan kita dalam Islam, wahai saudaraku. Ya. Sesur malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi sempajakki, Pak. Sempajakki. Samagi, iyamitu matu sempajatta wedding sibawakki matu okko caliro'na kiburu'e. Samagi, yatba'ul mayyita salasa. Alena Pung Ajitta Haji Bulu e, engka tellu mantare ri wettunna mate beliau. Yang pertama yang akan mengantar kita adalah wa ahluhu, keluarganya, bainena, anakna, antar loki buru. Tapi namo pekogi batena mapuji bainewe. Opa, opa, iya ko mateki, Pak, namo pekogi batena mapuji ibu, tidak ada seorang istri pun yang akan tinggal menemani kita di alam kubur. Betul, Ibu? Tangkalinga, Pak. Iya. Aja na nameloki nasibawa pa ko caliro'na kiburue. Pura nabaca talakkingnge Pu Imang. Mbai tu Pu Imang. Mbai. Oh, Pu Imang anu, te, Pu Imang. Mbai tu Pu Imang, Pu Imang na santunang. Oh, iya. Tapi, iya ko pura nabaca talakkingnge Deng Imang. Naitanaiki, tau nae, Senawati, de tu kasih Senawati. Pura nabaca talakkengnge Deng Imang. Igoraiwi, Senawati, onro-onro ko jolo yase'na kiburu'na tolai kaimmu, meloki ga? Mau meloki? Tangkalinga, Pak. Jangankan dia tinggal, Pak, di atas kuburan kita, Pak. Aja na nalena melo monro, Pak. Cere-cere na lagi nallupai, Pak. Cere-cere, Pak. Pak. Cere-cere. Iya. Cere-cere na lagi nallupai, Pak. Nagorai Nure. Nure, maiko. Loko male cere-cere, yase'na kiburu'na ommu. Cere-cere pole makkatu. Cere-cere na lagi nallupai, Pak. Aja napana cere-cere, Pak. Katu, Pak, buku pute, Pak, iya ko pura naki pawalungi engka tu plastik pute, Pak. Engka moga koe? Engka tu plastik pute. Jangankan iya ro monro ko kiburue, Pak. Engka sita. Ena, bawa ro plastik ena, bawa plastik ena. Melo yattutu ka kandang manu. Katu plastik apa? Aja lalo na so ponre na wayya kigunang itu, Pak. Itu. Iya ko yawa naki caliro naki burue, Pak. Tidak ada yang akan menemani kita. Iya. Yang kedua yang akan menemani kita adalah wa ahluhu wa maluhu. Iya. Waramparata, motorona Pung Aji, motona Pung Aji, ya mana ro? Tapi okkomi gangkanna parkirangnge, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Iya, kipasanginna dia kan mading patetta, iya. Iya. Ya. Wasangngero yakko muita ro mamminnya teppana, oh, kipasse lari-lari ni. De, pokoknya ko de ilo ngalewi de tu na je. Jadi memperhatikan ke dia. Ya, ya, kan dia bilang. Kenroni gangkanna ceramah. Oh iya, iya. Jadi, kuallupai. Yang kedua yang mengantarkan kita adalah alena Pung Aji Taji Bule diantar oleh hartanya, motoro'na, otona, tapi okkomi gangkanna parkirangnge, Pak. Fayarji'u isnani, lisui keluargae, lisui waramparangnge, wa yabqa ma'ahu anhu wahidah, yang akan tinggal hanya satu, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Siapa yang tinggal itu? Wa amaluhu, iya taksiatai wenniwe akan tinggal. Itulah sehingga kata kuburan tawe, Pak, Ibu, setiap hari kuburan itu memberikan nasihat kepada kita. Engka tu nasihatna kiburue, de' mene yang kalinga. Setiap hari. Apa kata kuburan? Ana baitul wahdah, he jamaahna Masjid Santunan 1. Iya, nappa ni melo ipau, gorani. Ana baitul wahdah, jamaahna Masjid Santunan 1 2. Supaya aja situ memprotes. Ana baitul wahdah, saya ini adalah tempat kesendirian, kata kuburan. Iya, konona ko matu okkoiwi, tidak ada yang akan menemanimu, kata kuburan. Faja'alnaka munisan, maka sebelum engkau turun di sini, kata kuburan, ini nasihat kuburan, Passadia memenni sahabatmu. Siapkan bestimu yang akan menemanimu nanti di alam kubur. Ya, siapa yang dimaksud di kuburan? Bi qiraatil Quran, banyak membaca Al-Quran. Opa. Opa. Udah, oke, baca Quran ya, soy. Pura moki baca Quran ya, soy, Pak. Alhamdulillah. Ayo. Pura moki baca Quran. Alhamdulillah. Jangan sampai berlalu hari ini, Pak, de nengka tu baca Quran. Tapi terkadang karena kesibukan dunia, Pak, Ibu, Dek, karena kesibukan dunia, Pak, Dek, terkadang satu hari de nengka nacellengi Quran. Betul? Jangankan satu hari, satu minggu. Jangankan satu minggu, satu bulan, Pak. Jangankan satu bulan, satu tahun. De nengka nabuka Quran. Iya pa nabukai, iya ko. Itu mua hari pertama ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Sadaqallah. Hari pertama di bulan Ramadan, nabuka Quran. Tapi to sukkuru mo ko nabuka mo ilalanna siseng sitaung, Pak. Iya, to sukkuru mo engka mo tu rekeng daripada degaga. Padahal apa kata Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Iqra'ul Quran, hei jamaahna santunan, baca itu Al-Quran," kata baginda Rasulullah. "Fa innahu ya'ti yaumil qiyamah." Ayat yang engkau baca itu, kata beliau, akan datang pada hari kiamat, syafi'an li ashabi, akan memberikan pertolongan kepada kita nanti di yaumil qiyamah. Jangankan setelah hari kiamat, Bunda. Jangankan setelah hari kiamat, Pak. Okko mopi caliro'na ki guru, iya ko nona ki matu, mateni. Kita sudah tertanam di bawah tanah. Yang akan menemani kita itu adalah bacaan Al-Quran ta. Insya Allah, bacaan Al-Quran itu, ayat yang kita sudah baca di dunia itulah akan dirubah menjadi makhluk yang indah, akan menemani kita dan duduk di sebelah kanan bagian kepala kita. Dalam riwayat dijelaskan akan menemani kita sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Makanya tabe, Pak, ya, Pak. Iya ko de taulle patemmai Quran lalanna siassoe. Siddi tona me geso. Satu menit sangat siddi geso. Iya, satu juz. Iya, konjo mopa tolle baca tu si juz siasso, silampa tona. Iya, konjo mopa tolle baca tu silampa, sitanga halaman mo. Iya, konjo mopa tu tolle baca tu sitanga halaman, sitanga galukkana mo, sitanga galu mo. Iya, sitenga mo. Iya, konjo mopa taulle baca tu sitenga. Sibarisi kana mo, sibarisi mo. Iya, konjo mopa taulle baca tu sibarisi, mesa mo ayat. Lakuttu, mesa mo. Mesa mo ayat. Masya Allah. Lalanna siasso e. Iya, ko de taulle patemmai, cukup satu ayat saja. Iya. Iyanaro idi mani. Iya, ko puraki massempajang loro, iyarega puraki massempajang mangaribi, iyarega puraki, idi mani matero. Pokoknya satu ayat satu hari. Iya, ko puraki massempajang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallahul azim. Baca masih kita sambungi. Iya, ko nalengngi Puang Allah Ta'ala umuru siuleng berarti 30 ayat. Iya, ko nalengngi sitaung 365 ayat mesti. Itu, itu, itu. Mesa mi ayat ro. Lakuttu. Apalagi iya ko budai. Maksudna maegai. Paham jaki bahasa Enrekang, Bunda? Paham jaki? Tidak? Oh, tena jari? Bahasa Bugis tau jaki, Bunda? Oh, tau jaki. Kalau ndak tau ki bahasa Makassar, Kak. Oh, orang Bugis jaki. Ah, orang Bugis jaki. Oh, Bugis bone. Oh, kana nakke tena gassing ya bahasa anu toh. Bahasa Bugis, bahasa Makassar mama ki sipa dua-dua mama ki atasian nih, Bang, ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Jadi, nasihatnya kuburan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ana baitul wahda. Saya ini adalah tempat kesendirian. Faj'alnaka munisan. Maka siapkan temanmu, sahabatmu yang akan menemanimu nanti sebelum kita meninggal dunia. Banyak-banyaklah kita membaca Al-Quran. Ini yang pertama. Yang kedua, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ana baitu zulma, kata kuburan. Saya ini adalah tempat yang paling gelap. Iya. Fanawwiruni sebelum engkau meninggal dunia, maka bawalah cahayamu ke alam kubur. Bawa memang ni cahayamu, bawa memang ni lampumu. Mau 5 watt, mau 10 watt, mau 20, ini mani. Maksudnya apa? Banyak-banyak amal waktu hidup di dunia. Kenapa? Itulah yang akan menerangi kita. Tapi yang utama yang akan menerangi kuburan kita, makkeda kuburu'e, bi aqimis shalah, laksanakan, dirikan ini, Pak. Jadi kalau mau kuburanta terang, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesuai dengan nasihatnya kuburan kepada kita adalah, "Fanawwiruni, fanawwiruni," siapkan cahaya sebelum engkau turun di alam kuburmu. Dengan apa? Mendirikan sholat. Makanya tabe, Pak. Iya, tajami sempajangnge, Pak, Ibu. Iya. Ustaz, iya mo tu, Ustaz, meloki massempajang, tapi njo poteno diapala baca-bacana tu sempajang. Iya. Kebiasaan ke masalah makkoro, Bu, di? Ibu. Biasa engka masalah makkoro, Pak, di? Ai, njo pa ku massempajang ya, aku Ustaz, nasaba njo pa tu ku apa itu baca-bacana tu sempajang. Iya. Maka lampe. Tabe, tangkalinga, Pak. Baca-bacana sempajangnge lima mi wajib. Tabe, siaga, Bunda? Lima. Lima mi baca-bacana sempajangnge. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Yang kedua membaca surah, yang ketiga, yang keempat bersola, yang kelima mabbarasallang atau lokiri sunnah mi. Tadi baik, tadi baik. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira. Ya konjo apa lagi daumo? Sunnah mi. Ngapa? Iya, ko de tapala doa iftitahnya, Pak. Sunnah mi daumo. Iya, ko de tapala i. Ini, Pak. Mage, sunnah mi. Allahu Akbar. Langsung naki baca yang kedua surah, ya, ko de tapala Al-Fatihah, silampe-lampemu itu. Iya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Iya, ko de sigaga panguppu kullu-kullu tapala daumo. Kullu-kullu. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbil. Iya, konjo tapala daumo. Sunnah mi. Itu baik. Jadi ko gara-gara iya miro panguppu na de tu massempajang daumo. Sunnah mi. Langsung naki roko baca-bacana sa sunnah mi. Bangkit dari roko sami Allahu liman hamidah baca-bacana sa sunnah mi. Sujuki baca-bacana sa sunnah mi. Bangkit dari sujud baca-bacana sa sunnah mi. Jadi ko massempajang sunnah mi konjo tapalai. Ini, Pak. Yang ketiga ambo itu dibaca. Iya, ko tama tahiyat. At-tahiyatul mubarakatuh sawayamo tu, Ustaz. Malampe tu. Iya, konjo tapalai. Daumo. Sunnah mi. Langsung lagi baca. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Ya, kadang maki wa tarika salah si Ustaz Besti. Takkutanammu. Ya, pada, jangan sampai napetangkalinga ya, kayak gini. Wah, pattarika salah te. Ini, tai, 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 pada takkutanammu. Iya. Yang wajib bacaan dalam sholat li Allahu Akbar, Al-Fatihah, syahadat. Tapala mana muka syahadat, eh? Ya, ko de tapala i mate bawang naki Besti. Tapi, Pak, terkadang syahadat dengan salawat itu banyak orang yang susah membedakannya. Kebetulan imanga okko Pinrang. Okko Masjid Al-Falah, ya, yang pernah ke Pinrang, Pak, yolona Masjid Raya itu, Pak, lettu okko Simpang Lima, wilayah Kumanung itu, Pak, lettu okko tu. Ya. Taman Firdaus, Pak, lettu Simpang Lima, Jalan Pattimura, yolona Masjid Raya, leko lo, okko. Wilayah Kumanung itu, Pak. Ya, macam negasi. Wilayahku ro, Bang. Masya Allah. Iya ro meloi ku pakawi, Pak. Iya ko ita cappi'na, Pak. Iya ko cappi mani, bal. Akkadaki tau jago ro. Apa yang terjadi? Tette 7 wele engkai nenena makkatto pintu ko boleh. Assalamualaikum. Ngaji, tau ki ngaji. Aga kareba tu Puang Haji, naseng, Pu Imang, idi melo pakawingi matu appoku nak. Magi aga masalahna ngaji? Naseng, aja nakasi tasuro mangaji ya. Oh, to masalah te. Pokokna tasuro bani maccio, Ustaz. Oh, iya, bah, iya, iya. Iya, lisu lagi ngaji, insyaallah. Tette 10 matu to siruntu. Wattunna melo ku pakawing, engka memang ni nene'na monriku, kau masessani. Kutanaini ero bapak e. Accappi, Pak. Magai sajani? Ya. Sadiani, Ustaz. Assahadaki bale. Allahumma assahadaki. Allahumma assahadaki. Acioki, acioki. Nakabbika nenekna. Oh, iya. Iya, acioki, acioki. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu, asyhadu. Langsung asyhadu. Iko mani, alena mani. Asyhadu, ya, ya, ya. Apa yang terjadi, Pak? 2 bulan kemudian siruntu kamurena makkarakai maga-maga moe kasi, keluarga mero, anggota biasa duda ero kupakawing nasa, Ustaz, massarani ko. Apa to je na syahada na cadu. Karena jadi hati-hati kio kallolo, kallolo, pakanjaki batu masyahada na. Acca yo ko cadu mi upau itu 20 mu itu. Asyhadu naseng accadu. La ilaha illallah. Iya ko ita cappi'na pa. Oi, tau paka capilana. Apa mula rasonai, Pak, dena ko mateppa iya ko mita ko to maccappi, Pak. Tai melo dampa ko to maccappi, de. Tai melo dampa ko maraja, de. De. Tania ko. Oh, pindah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, iya ko tepura masyahada, yang keempat bersolawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Meloki pakekengi Sayyidina makanja, de tapakekengi Sayyidina, de namarega. Aja sitompangi gara-gara Sayyidina mi, Pak. Iya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Iya. Jangan sampai loki sigi mabbarajama yang kalinga ro bae, sideppe tadi napake Sayyidina, naipuda maka, salawat pokko tu iko mupake. Oh, mallaga nakitu. Aja na, aja na tuampangi apa gara-gara salawat mi Sayyidina, sibawa dega Sayyidina. Na pada-pada moyo ko lebirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, magi ro lebirna salawat engka Sayyidina na sibawa dega Sayyidina." Apa kata baginda Rasulullah? Pada-pada moyo mbo lebirna kursi sina Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Melo siki sisami, Allahumma salli ala Muhammad, cocok mato. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu. Sallu ala nabi, salawat mato sanganna tu. Sallu alaihi, salawat mato sanganna tu. Bahkan iteppu yasenna nabitta, iyana salawat kaminang maponco e. Muhammad. Nah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Salawat kuttu. Salawat kuttu. Tapi napake massikkiri toriolota. Deh. Tapi iya ko mabuang appona toriolo, apa tu nasanga? Muhammad appoku. Deh. Iya ko nangkalinga magaru. Muhammad. Apa tu? Tau riolota maka kanja sikkirina, Pak. Muhammad, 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 Muhammad. Makanya tau riolota malampe umuruna de napallasang. De, Puang Haji, de? Moto memang tuani Puang Haji te na, iya uttu'na mi. Makanja sikkirina tau riolo e. Iya. Makanya tau riolo e malampe umuruna de napallasang. Iya poi di makkokkoe, nappa 35 taung kombinasi ni lasai boleh. Komplikasi maksudnya. Iya, kombinasi. Deh, ngaji deh. Engka maneng ni lasai bola. Nappa ki 35 taung umuru e. Engka ni asam urat, engka ni asam cempan, engka ni asam manggana, engka ni asam. Masya. Asam Jawa, kaban. Lippu mi matto. Magi de, makura sikkirita idi. Iya, dipandang enteng manengi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko to pura massalawat, tama barasallang lo tau. Assalamualaikum warahmatullah. Selesai. Jadi tabe, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Aga alasan tadi tu massempajang. Na cinampa ladde metta tajama e. Allah. Allah tuh. Asyhadu an la Muhammad. Assalamualaikum. Itu, itu, itu. Cuma tabe dalam sholat harus ada tumani. Rukunnya sholat, apa nappa nangka tau de'ga tumaninana, hi. De' nassa itu. Magi, sebab sholat itu ada tumaninanya. Berhenti sejenak itu disanga tumanina. Jadi, ko engka tu masuk. Tahu? Saya aja ada tacuri. Jadi, Pak, engka nama kutana, Ustaz. Pekkogi ro lampe'na ko tumanina ki. Ini, ini, ini. Dalam fikih dijelaskan, Pak. Napagguru kita panritata, la ilaha illallah. Makkoro lampe'na. Allah, la ilaha illallah. Sami Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. Makkoro lampe'na, la ilaha. Makkoro lampe'na. Tapi aja terus, Allahu Akbar. Engka toi mama aja tu makkoro pimang. Nasalaiki jamaata. Jadi, Pak, lima mi. Ustaz, saya injo memang iya ku apal itu Al-Fatihah. Al-Fatihah. Siapa ni urut tahu anak sama 70 mi tellu, nak? Oh. Mengapa ya, wana njo na tapal itu Al-Fatihah, nasawai polo memang ya potoloku na tuku anak-anak. Lattu makkokkoe na polo potoloku, de' ko aku apal na Al-Fatihah. Oh ya, oke. De' masalah, Wak. Ya lihat ki baju TK. Tapi, iya ko de' tapal Allahu Akbar, de' to tapal Al-Fatihah, njo to tappui syahadat, iya njo to tosseng itu salawat. Apa butuh dipigau, Ustaz? Dauki jolo to mate, dauki jolo to mate. Lo bawa naki mabbarajama ko masigi, Pak. Itulah istimewanya berjamaah, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Poso ka. Lo bawa naki mabbarajama ko masigi ta, Pak. Itulah istimewanya berjamaah, Pak. Apa istimewanya? Itarima sempajanna Pu Imang, itarima maneng sempajanna temuan ri uranewe sibawa makkunrai. Itu istimewanya berjamaah, Pak. Ya, ko de' itarima i Pu Imang, tapi engka sep urane tarima sempajanna, itarima ri sempajanna Pu Imang, uranewe sibawa makkunrai. Iya, ko njo itarima Pu Imang, njo to ditarima itu tu mane. Tapi engka tu bene tarima sempajanna, itarima ni sempajanna Pu Imang tu mane sibawa tu bene. Itu, itu, Pak. De' sisa gaga itarima sempajanna. Pu Imang jato, uranewe de' to itarimai, makkunrai de' to itarimai. Apa kata baginda Rasulullah? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Itulah istimewanya berjamaah, Pak. Makanya loki berjamaah, Pak. Tapi iya ko de' gaga tapala baca-bacana sempajangnge, aja tosiki munrinna imangnge. Tassala gammai Pu Imang, namo apa aja de' tau apa le. Jadi pekko gani cara, Ustaz? Tai tamiringi Pu Imang. Ya ko kampani polo yolo Pu Imang kampa toni. Pokokna asala kampani Pu Imang yolo kampa toni monri. Itulah istimewanya berjamaah. Makanya loki berjamaah, Pak. Iya. Ustaz, ai, de' je kulo massempajang ya, Ustaz, makkere-kere ka mangkalinga pabbangnge. Pangka to tu tau pade nalo massempajang gara-gara pabbang. De' pade? Ayo. De' nalo massempajang gara-gara pabbang. Nasai makkere-kere ke mangkali. Iko negara. Pangka to. De' ngaji de'. Tapi tabe he, mapparengerang olokko ri panitia masigi e. Iya kanja'na memang tabe. Pabbangnge, beda itu pabbangnge wajae pasi wade'ne waja. De', de'. Beda, Pak, beda uninna. Meloki mangkalinga pabbangnge wajae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Waja. waja, Pak. Tapi iya ko pabadena waja, iyolo yorena na. Allahu Akbar. Allah Akbar. Tau melo lo massempajang, mancaji di lo massempajang, makkere-kerengi. Jadi tabe, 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 mai panitia, mapparengerang made panitia. Iya, moga pabang ya koe. Oh. Iya, koe wajai. Kanja. Bukan persoalan ikhlas atau tidaknya, Pak. Tania. Iya. Engka to tu tau nasaba ikhlas ko iyo, aga pale melo manre. Mai. Nakko manre mai. Nasaba ikhlas ko, ko bolana Puang Allah Taala iko na. Bukan persoalan ikhlas, engka to tau de' na gaji tapi de' na ikhlas. Engka to tau gaji tapi ikhlas sih. Apa, Pak? Jadi persoalan ikhlas atau tidak, tani urusan ta, urusanna Puang Allah Taala si boleh bersangkutan. Intinya, beda, Pak, bangi gaji si boleh ni gaji. Makkotoro imangnge, Pak. Beda tu imangnge gaji si boleh ni gaji. Igaji moga imangnge. Ayo, Pak. Iya ko imangnge waja, Pak. Oh. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Makkeda jamaah, pada moja saja kukoki wakka, wakka. Iya, wakka. Wakka. Biasa ki nyamani. Iya. Oh, berarti biasa ki lo wakka. Bedai, Pak, bedai. Iya. Iya, ko, Pak, imang de' na waja, kasi. La ilaha illallah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tau lo massempajang, Pak, melo massidekka, mancaji dina massidekka. Magai? Makkere-kere mangkalinga imangnge. Pak. Tapi iya ko makanja imangnge, Pak. Namu de' tu melo lo massidekka, Pak. Asala lalo celengangnge ko elo, tai rampu dompe. Nasappai duit 2000. Masya Allah. Iya. Jadi, tahu Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, ko iya mana tu alasatta makkeda ko massempajang gara-gara baca-bacana sempajangnge. Oke, Pak. Iya, mesti tapaham nih. Yang pertama adalah Allahu Akbar, yang kedua adalah baca Al-Fatihah, bersyahadat, bersolawat, bersallallahu atau lo kiri sunnah mi, Pak. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Tapi tabe, Bunda, Opa. Mangapa ki? Matinro ki? Hati-hati ki pade, tapi hati-hati ki, Pak. Engka ko laleng akorangnge, Pak, biasa yang kalingai. Fawailul lil musallin. Allago sikkar. Makare Puang Allah Taala cilaka paga tau massempajangnge. Wah, tapi hati-hati ki, Pak. Hati-hati ki, Pak. Ibu. Ibu. Hati-hati. Apa sih nang kiaseng macilaka massempajangnge? Tingkat tinggi nih, Pak. Ya, untuk passempajangnge, iya. Iya, ronna tau de' pa nengka massempajang, ipudangngi. Iya. Iya, tau passempajangnge ipudang. Makare Puang Allah Taala, "Fawailul lil musallin." Celakalah orang yang macilaka tau massempajang. Nangkalinga tau de' nengka massempajang. Masessa mako tu. Masessa mako. Massempajang ko namu macilaka. Tapi liwa pi sessamu iko rodding, pada massempajang. Ya, tai, tai, tai. Ya. Ini, Pak. Apa yang membuat kita celaka, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Alladzina hum an salatihim, tapala maneng ya, ya. Yang membuat mereka celaka, kata Allah, Alladzina hum an salatihim sahun. Mereka yang lalai dalam salatnya, itulah yang celaka. Apa tu disanga lalai? Apa tu disanga lalai? Apa? Elo-elo napa? Massempajang tapi elo-elo napa? Allahu Akbar, Allah. Macam-macam itu mai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallah. Masya Allah. Cek, cek, ya. Oh iya, cek di mana? Eh? Iya, idi makanja idi tuda-tuda mi. Dia memang pajang idi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okko kita ngana galungnge, Pak. Ai, jo, jo patunu dijama tu pitaunna tu galung. Ai. Iya tu loro ila tu tette 3. Biasa ki, Pak. Bapak. Bapak. Biasa ki. Alhamdulillah. Iya, mana jujur ki, Pak. Mulai malam ini, Pak, tabe, ada warning dari Allah. Fawailul lil musallin, celakalah mereka orang yang sholat. Kenapa? Lalai dalam sholatnya, kata Allah. Iya. Tidak tepat waktu. Elo-elona, Pak. Nangkalinga mitu, Pak, Bang. Hayya 'alas shalah. Ai, tu wattunna tu loro tu la tu tette 3. Ya mo te disanga tu lalai. Oi, Bu. Oh, Besti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kira-kira tasalai ga bottingnga tadi? Ya? Tasalai ga? Ini, tahu, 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 Bunda, tahu. Mapparengngerang. Inilah tujuannya takziah, Pak Ibu. Iya tu takziah, tania untuk tomatoa, tahu. Iya tu takziah untuk idi tau tua, ibarat sare komeng engka kasi parengngerang. Terus aga na tomatoa nalolong, Ustaz? Semua kebaikan pahala yang kita dapatkan malam ini, ibaca irampeang aya'na Puang Allah Ta'ala. Semua pahala duduk-duduk kita malam ini, semua pahala karena irampe-rampe ada saya Puang Allah Ta'ala. Diniatkan atau tidak, massolo to ya palanna lokorina almarhum Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Tapi untuk idi tau tuae, iya itu seperti ngarang. Makanya tai mapparengngerang, Bunda, deh. Gara-gara rekeng, gara-gara rekeng. Mape rekeng, na de tasalai ro botting mage. Ye. Oh, luntur badana nasa Puang. Apanna panna loki majenna, Ustaz, tallollo saking kerri. Tadanna ibu lumata tattongkang. Anti banjir. Iya, ko badai banjir ni. Ini, kamu korang dari? Jadi apa na solusina, Ustaz? Aja na tuli mengecilkan saja perempuan, Ustaz. Tapi Bunda. Boleh ki solusina. Sebelum bergaya ki Bunda, malam memang ki wajenne. Ustaz, ya aku melo ki mettu, cipi. Tahangi, Besti. Udah ini tahangi. Ini mana? Kemudian tabe Bunda mapparengngerang di, iya ko macammi ki Bunda tabe napaguru kita panritata, taniakangi makkeda, "Puang, uniakangi mabbello, uniakangi maggaya, uniakangi mammode untuk lakkaikku mi bawang." Setiap ada laki-laki yang melihat Bunda, kita sudah tidak membuat fitnah untuk kita dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taniakangi makkeda, "Puang, uniakangi mabbello untuk lakkaikku mi bawang." Ustaz, magani ko degaga lakkai? Wedding ga iniakang lakkainna bali bolae, Ustaz? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hati-hati ki Bunda, Dek. Hati-hati ki di. Iya. Jangan sampai taseng aleta massempajang, tapi kita celaka di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi, makkuniro ngaji. 10 pi menne. Oh, 10 pi menne. Alhamdulillah. Nala dicek ada 10 pi menne. Iya. Jadi hati-hati, Pak. Iya. Iya, ku engka manenni pattampana malakal maut. Okko ri watakkaleta. Maka mari. Sebelum yolai pada nolai alena tomatoatta e, Puang Haji Bulu e. Maka mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Iya. Ipassadia le menuju kematian itu. Ibu, Ibu, tapaegai memenni apparatta, Bunda. Ya, apa tu di makkunrai, Bunda, saya terkadang iri melihat itu perempuan. Kenapa? Karena Allah dan Rasulnya sangat mengistimewakan itu perempuan. Ih, begitu istimewanya kita perempuan, Bunda. Apa kata baginda Rasulullah? Tudang-tudang sibawa sahabat e, makkeda Nabitta, "Sahabat, maukah saya sampaikan kepadamu siapakah perempuan yang paling dijamin masuk surga oleh Allah?" Ibu. Makkedai Nabitta, "Ketahuilah, wahai sahabatku, siapakah perempuan yang paling dijamin masuk surga oleh Allah?" Makkedai sahabat, "Hanya Allah dan Rasulnya mengetahuinya, ya Rasulullah." Apa kata baginda Rasulullah? Perempuan yang paling dijamin masuk surga oleh Allah adalah seorang istri yang apabila ada masalah dengan suaminya, oh, Ibu, engka masalah sibawa lakkainna, alena jolo lo male limanna lakkainna. Nappa naimmaui. Tapi pakkutanaku, makkomokki ngero? Makkomokki ngero, Pak? Ih, jangan sia-siakan ini, Bunda. Makkedai Nabitta, perempuan yang punya masalah dengan suaminya, de nulle matinro matanna sebelum loi nala limanna lakkainna, "Opa, Bebs, ayang, addampengika." Nala limanna lakkainna. Lalu kemudian napudangi makkeda, "Eh, sayang, ayang, Bebs, addampengika." De apa jadi makkunrai padi? Opa. Opa. Ya apa jadi makkunrai ko boleh wae, Masya Allah. Biasa ko pudang ibu ya ko boleh wae, tak dan agama itu timummu. Makko mana jero kamu makkunrai pade? Hah? Sesa? Mengaji deh. Iya, pernah makanya papina dia nako ya pitangi di cela. Masya Allah. Ini, ini, ini. Itu istimewanya kita itu perempuan, Bunda, istri. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Tangngerangi, Bunda. "Iza ghasalat al-mar'atu siyaba zawjiha." Makkedai Nabitta, barang siapa seorang perempuan, seorang istri yang mencuci pakaian suaminya, mencuci. Hei, hei, mencuci. Tania mallonri, mencuci. Tengah, tengah, tengah. De, iya apa mesin cuci? Makkedai tu panritata, de namariga. Pak, idi motor resoi. Iya. Iya, miku. Mallonri. Tabe tellu jancinna Puang Allah Ta'ala, ko tasessakangi bajunna lakkaita, tangkalinga, Bunda. Iya, naoleh-oleh tawar riwayat. "Iza ghasalat al-mar'atu siyaba zawjiha," makkedai Nabitta, perempuan yang mencuci pakaian suaminya, satu, kataballahu laha alfa hasanah. Silampa bajunna lakkaita besti, 1000 kebaikan pahala yang Allah berikan kepadamu. Amin, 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 apa tu lima laundry. Amin, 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 amin. Natuli nasuro mi tessasakang. Oh, besti, kalau selama ini micaiki ya ko maega bajunna lakkaita, justru makkokkoe tabale. Micaiki ya ko cedding bajunna lakkaita. Nagai, kataballahu laha alfa hasanah, silampa bajunna lakkaita besti, 1000 kebaikan yang Allah berikan kepadamu. Yang kedua, wa ghafara laha alfa sayyi'at, naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala 1000 dosa silampa bajunna lakkaita. Apa? Makanya micaiki ako siddimi bajunna lakkaita, apa? Iya, iya. Kamu selama ini tuli micaiki, apa yang aku budana tu bajumu tu pakai tu? Masessa kitu masessa, tabale makkokkoe besti, tabale. Micaiki ako ceddimi. Iya. Yang ketiga, wastaghfara laha kulla syai'in tala'at alaihi syamsu. Semua benda yang disinari matahari pada hari itu memohon ampun kepada Allah. Apa doanya? Ya Allah, ampunkan dosanya perempuan istri yang mencuci pakaian suaminya hari ini. Masya Allah. Iganna oppalemmu. Itu lima laundry, lima laundry. Maksudna tabe bajunna tona lakkaitta. Aja na talonri apa wajunna nata talonri ni. Iya. Wah, tersinggung amai pengusaha laundry. Ini merasa nih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah.